para allá. Pero mentira, yo no traigo. No, vamos allá. ¿Dónde está cerrada nomás? No, ya. Papi. Papi. Ay, go, keep it down. What do you want to do? Do you want to do the tall one? Or do you want to do Ahora, ¿para dónde se fueron? The one with the blonde hair? Hay dos montañas, hay dos resbaladeras que son como cápsulas. Son súper miedos, súper. Yo me quedé como unos 5 minutos ahí pensando si me iba a lanzar o no, porque no sé cómo explicarlo, es demasiado miedoso. Es como que te caes al precipicio, algo así, y te comienza a dar vueltas. Eso es súper lindo.